Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx channel, Zoux Yunh Wuonh Jiem Fuqv, maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh dorng jaa siang-muangz bieqc gaengh nyei jauv-louc. Iu-Mienh dorng jaa oix zuqc tim mienh kuv, dorh hnangv gorngv mbuo wuov maengx nyei ciex-diex ciex-maac bung cing-jaa jauv daaih lorqc-mueiz mbenc hnaangx jauv-louc cing-couv nzengc liuz, fungx jienv siang-muangz. Hnangv gorngv fungx daaih nyei jauv-louc nor, domh mienh diex maac muic mienh caux jienv mbienh nyaangh kaeqv-lorngh nyei jienv kapv daaih fungx. Fungx daaih taux mbuo nyei dorn bung biauv oix zuqc bieqc dongh gaengh. Dongh gaengh ndau dongh wuov cuotv ndau mbu'ndongx biauv dongh ting norm dongh gaengh, mv zeiz domh gaengh yaac mv zeiz ngorc gaengh, bieqc dongh gaengh. Bieqc dongh gaengh cuotv i ga'nyiec maengx cing-suiv ninh, ninh tengx tim mienh kuv yaac oix zuqc aengx zunh baengc. Cing-suiv yiem naaic dongh gaengh ndaangc naaic liuz aeqv, gorngv fungx sieqv nyei nor, sieqv-diex sieqv-maac caux jienv muic mienh caux jienv mbienh nyaangh kaeqv-lorngh aqv, fungx wuov sieqv taux naaic gaengh ndaangc, fungx nyei siang-mbuangz taux naaic gaengh ndaangc daaih liuz souv jienv naaic gaengh ndaangc. Ninh mv gaengh duqv bieqc gaengh, yiem naaic dongh gaengh ndaangc ga'nyiec maengx bung ziqc gaengh mbaeqv naaic, cing-suiv yiem naaic tengx nyei zunh dangh baengc, zorqv baengc nyei zunh cuotv nzengc mingh liuz aqv, ziangx liuz aqv, nzunc hnoi cingx daaih duqv bieqc gaengh. Bieqc gaengh nyei ziangh hoc nor, maaih leiz maaih soux mbuo maaih leiz-fingx, mbuo dorn bung ninh, ndau wuov maaih leiz maaih soux oix zuqc daaih ken dorn-mbuangz bieqc gaengh. Nzunc hnoi dorn, ndau wuov nyei maaih buoc, maaih buoc oix zuqc cuotv daaih taux ndau, daaih mingh ken dorn-mbuangz bieqc gaengh, ken jienv, caux jienv ndau wuov nyei mbienh nyaangh yietc zungv aqv, kaeqv-lorngh caux jienv aqv, bieqc gaengh daaih taux ndau ting, taux ndau dongh ting naaic daaih. Dongh ting naaic mbuo pou jienv ziqc, an jienv suangx naaic, kaeqv-lorngh nyei kapv yaac an jienv naaic dongh ting naaic aqv. An jienv dongh ting naaic nzunc hnoi siang-mbuangz yiem jienv naaic, ndau wuov mbienh nyaangh mbuo, mbienh nyaangh m'deix naaic, souv naaic souv mv souv, simv pien ken mingh, simv pien ken mingh nor siang-mbuangz ganh souv jienv naaic hnangv. Nzunc hnoi ndau wuov cing-suiv faaux maengx ndau wuov nyei bung mingh faaux ndau mbuo buov hung nyei zaangc ong-taaix dorngx mbuo nyei mienh dieh gorn mienh dieh naaic mingh aqv, zorqv siang-mbuangz mienh kuv bieqc daaih tim, tim bieqc bun ong-taaix ziux goux yangh jaax gorngv tim bieqc siang-ding, mienh ding bieqc daaih yiem jaax bun ong-taaix goux jienv. Wuov gorngv dorh siang-mbuangz nyei mienh kuv bieqc daaih, liuz bun ong-taaix goux jienv aqv. Nor tim mienh kuv nyei jauv aqv, m'ndorm naaic hitv naaiv se daaih ziangx mbuo naaic mi'aqv. Nzunc hnoi siou jiex, siou jiex m'deix suangx lo haaix ziqc lo haaix siou jiex, wuov siang-mbuangz bueix haaix norm coux haaix zungv gen, bienh bieqc wuov mi'aqv. Bienh bieqc wuov mi'aqv. Nzunc hnoi ninh gorngv baaix dorngh nyei jauv-louc nor, ninh se dongh naaic aqv, bieqc mingh aqv, wuov lui-houx camv maaih jeiv zoqc deix. Nzunc hnoi nyei, wuov nyei, ninh aqv, lorz hnaangx nyanc, zorqv lorz hnaangx daaih bun ninh nyanc liuz aqv, hitv deix gorngv baaix dorngh taux fatv nor, wuov nyei muic mienh, muic mienh aqv, zuqc daaih tengx siang-mbuangz zeix m'nqorngv, zorqv tengx siang-mbuangz zeix ziangx m'nqorngv, zorqv paax zoux baaih daaih mbiorngz nzoih nzengc m'nqorngv. Mbuo dorng jaa oix zuqc m'sieqv dorn dorng jaa longc nqox zuqc nyei buang hmien aqv, zuqc zorqv paax mbiorngz jienv m'nqorngv, zorqv zoux baaih daaih laangc jienv. Naaic se maaih, naaic maaih mbuo gouv nyei, weic zuqc mbuo Bienh Hungh, Bienh Hungh wuov gux, Bienh Hungh nyei auv naaic mienh, Bienh Hungh ganh aqv ninh aqv, ninh fin-mienh yietc sic benx mienh, yietc sic benx juv. Nzunc hnoi taux dorng jaa ziouc aqv, nzunc hnoi dorng jaa naaic ninh haiz mbuo gorngv Bienh Hungh maa naaic aqv, Bienh Hungh nyei auv naaic gorngv nyaiv haic mienh ninh naaiv cuotv gorngv seix oix zuqc longc mingh longc juv, zorqv paax daaih mbiorngz jienv buang jienv hmien, zoux baaih torngv jienv hmien. Naaic se hnangv gorngv Naaic mbuo nyei gouv yaac mbuo nyei baengx yaac zien mbuo nyei Bienh Hungh. Yaac juv yaac ninh haih benx, mienh ninh haih benx weic zuqc ninh fin-mienh. Gouv se yie naaic gorngv daaih bun mbuo Iu-Mienh gorngv seix zaangc mbuo gorngv juv naaic se mbuo taaih ninh zoux hlo nyei. Hnangv gorngv mbuo guaih mv hnamv lorqc nor, gorngv juv naaic se mengh dauh waac haic. Gorngv juv naaic mengh dauh hlo nyei, mengh dauh naaic mbuo nyei Bienh Hungh die naaic se ninh haih benx juv. Zien-zien ninh mv zeiz juv lorqc, ninh haih benx juv daaih tengx duqv baengh hungh daaih, ninh zorqv duqv gu hungh, mborqv duqv suei liuz, ninh se daaih haih duqv auv daaih longc daaih hungh nyei sienx faam aqv. Se hnangv naaic aqv. Mv baac mbuo ei naaic gorngv juv naaic se mbuo mienh oix zuqc maaih jiem-jeic, leiz-fingx hlo oix zuqc jiem-jeic juv, mv duqv kuatv, mv duqv nyanc, nyanc mv duqv juv, nyanc juv naaic uix zuqc mbuo nyei sin, m'jangc dorn, m'jangc m'sieqv yaac wuov, maiv i cong, maiv i cong nyei nyanc juv nyei jauv-louc. Naaiv leiz-fingx hlo haic. Naaiv mbuo haih gorngv taux mouz mienh maaih mienh naaic, mbuo mv ei naaic, ih jaax lungh ndiev maaih deix mv ei naaic, nyanc liuz maaih deix ziouc mv njiec zingx yaac maaih nyei. Gorngv taux loz-hnoi yie zinh ndaangc nyei ziangh hoc, ziouc mv hiuv duqv mingh zuqc wuov singx zorngc nyei jaa-horngc, mingh maaic gorx gong singx zorngc aqv, mbuo zorqv juv daaih nyei zoux daaih, wuov nyei heuc mingh nyanc, lo gorngv mbuo daix dungz dorn mingh nyanc liuz aqv, nqa'haav nzuonx daaih mv njiec zingx, se maaih nyei zuqc wuov butv baengc daaih liuz, yiem dongh ong, yiem dongh ong muoqv, zuqc butv baengc daaih butv gau juangv nor maiv ziouc dingh dangh. Se wuov nqa'haav naaic, ei ndie yaac mv longx, butv gau juangv yaac hnoi butv ziex ziepc nzunc juangv maiv haih hmuangx, yaac muonz butv longx mv njang, ei nyanc ndie maiv longx, ei ndie mv longx liuz cingx daaih oix zuqc mbov cuotv daaih liuz, heuc wuov sipv mienv mienh daaih tengx yie fiqv liuz yie norm yienh dongh ong liuz cingx daaih longx hnangv wuov zorqv guangc siepv nyei. Gengh yaac maaih zien gouv nyei, naaiv yaac gengh zien mbuo nyei gouv yaac mv gorngv haaix ndau daaih gorngv mbuo Bienh Hungh die naaic. Daaih benx hnangv nor mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx mbuo domh nzoih oix zuqc jangx taux mv deix leiz-fingx eix-douh, maaih hnangv haaix mbuo domh nzoih zuotc domh nzoih jangx jiex mingh. Wuov deix naaic bieqc taux dorng jaa mbuo zuqc maaih muic mienh cing-suiv njaaux, hnangv gorngv baaix dorngh nyei jauv-louc. Baaix dorngh nyei jauv-louc naaic, ninh se daaih oix zuqc maaih nduov zorng zeix m'nqorngv. Se gorngv mv baaix dorngh wuov nyungc yaac hnangv mbuo mbenc hnaangx, zoux cing-jaa mbenc hnaangx, cing-jaa dorn hnangv yaac oix zuqc ti mienh kuv fih hnangv nyei. Nduov daaih oix zuqc dorh siang-mbuangz daaih ti mienh kuv bun mbuo ong-taaix goux. Nduov cing njiec gorngv baaix dorngh caux mv baaix dorngh hnangv mienh kuv daaih zuqc tim bun mbuo ong-taaix goux, mbuo benx zoux yietc biauv mienh maaih ziex norm mienh ding. Gorngv baaix dorngh liuz nor, daaih naaic zeix m'nqorngv jauv-louc hnangv naaic liuz jiex mingh hitv mouz mienh dorng jaa, oix zuqc maaih muic mienh cing-suiv, deix mienh i bung, muic mienh cing-suiv zuqc njaaux siang-mienh dorng jaa leiz-fingx eix-douh. Ninh se maaih hnangv naaiv. Muic mienh cing-suiv ninh njaaux mbuo yiem mbuo Iu-Mienh guei-jei leiz-fingx leiz zaangc njaaux bun mouz dauh oix zuqc dorng jaa nyei jauv-louc naaiv, zoux mienh benx seix hnangv haaix nor zoux oix zuqc, da'yietv diuc oix zuqc muangx waac, da'nyeic diuc mbuo zuqc zoux hnyouv jangv, da'faam diuc mbuo nyei oix zuqc diev duqv kouv nyei mingh maaih camv diuc jauv lorqc. Muic mienh njaaux mbuo mouz mienh dorng jaa zoux mienh seix naaic maaih cin diuh baeqv louc jauv-louc nyei. Yiem biauv da'yietv fu-sux mbuo domh mienh hmuangv doic, ong-buoc maaz-buoc nyei yiem biauv zong hmuangv doic. Nyic daaih mbuo nyei cuotv gaengh lorz zinh lorz nyaanh zoux seix benx mienh hnangv haaix nyei cin diuh baeqv louc nyei muic mienh cing-suiv njaaux. Muic mienh cing-suiv njaaux waac, siang-laangh siang-mbuangz oix zuqc jangx. Mbuo yietc seix mienh naaic duqv dorng nzunc jaa maaih muic mienh cing-suiv njaaux mbuo. Yietc nzunc mbuo zorqv liuz mbuo waac daaih jangx benx mbuo nyei buv, daaih jangx benx ndie, daaih longc mbuo liuz, jangx muic mienh cing-suiv waac jangx daaih tengx jienv mbuo, mv zoux dorngc jauv diuc diuc haih zoux duqv mingh, tengx mv zeiz tengx haaix dauh, tengx duqv mbuo ganh muic mienh wuov nyei siang-laangh siang-mbuangz, Siang-mienh gorngv siang-mienh siang-taux, siang-mbuangz gorngv yiem wuov maengx bung, yiem wuov maengx bung ziec diex siec maac bung, ninh mbuo yungz dorh hlo taux ninh dorng 15 luoqc cietv betv, taux dorng jaa aqv gorngv nyei, oix zuqc cuotv gaengh longc nqox domh mienh, oix zuqc bungx cuotv gaengh mingh longc nqox dorng jaa zoux mienh seix. Zoux mienh seix nzuonx longc nqox nzuonx bieqc nqox nyei muonh-nyieqc, bieqc nqox nyei biauv nyei, yiem yietc liuz aqv, mv zeiz yiem dangh, yiem yietc liuz. Dongh nor gorngv nyei mbuo siang-mienh siang-taux, meih yaac, mbuo siang-mbuangz yaac siang-mienh siang-taux. Siang-mbuangz nyei bieqc taux gorngv ong-buoc maaz-buoc yaac siang-domh mienh. Siang-mienh siang-taux hiuv duqv mbuo siang-domh mienh nyei jaa-ndiev hmuangx doic hnangv deix nor mingh. Mbuo naaiv mbuo mienh cing-suiv ninh njaaux, njaaux gorngv mbuo siang-mienh siang-taux yaac oix zuqc dorh haaix nyungc nyei eix leiz mingh muangx mbuo siang-domh mienh, maaz-buoc ong-buoc mbuo hmuangx doic gorngv haaix dauh lorqc hlo lorqc faix, mbuo oix domh nzoih oix zuqc hiuv. Ninh maaih leiz-fingx, ei leiz-fingx, maaih gong mbuo zuqc hnangv nor zoux, fu-sux jauv-louc hnangv nor mingh. Hnangv gorngv mienh dorng gau jaa, maaih deix naaic dorng jaa yaac maaih deix longx nyei camv aqv, maaih dauh baav yaac mv muangx waac. Dorn-mbuangz mv baac maaih dauh baav yaac mv muangx waac. Nzunc hnoi hoz daaih yiem longc jienv lauh deix gorngv, coqv taux gorngv hoqc gong hoqc waac mv gaengh hiuv, zuoqc waac mv gaengh nzoih. Nzunc hnoi yiem lauh deix gorngv hiuv duqv aqv, horpc gorngv 5 hnyangx ni 10 hnyangx ni, se daaih mv muangx gorngv ong-buoc maaz-buoc njaaux, mv muangx ndau wuov nyei nqox njaaux. Liuz naaiv zoux dongh mienh gorngv, gorngv meih mbuo naaic dorng jaa naaic ndau wuov daaih, dorng gau jaa daaih mv maaih mbuo mienh cing-suiv njaaux meih mbuo nor wuov. Dongh naaic hnangv naaic gorngv, hnangv se gorngv mbuo dorng liuz jaa, mbenc liuz hnaangx aqv, zoux liuz cing-jaa naaic, zuqc maaih mbuo mienh cing-suiv njaaux mbuo niaa. Hnangv mbuo mienh cing-suiv njaaux mbuo nyei waac caux nyungc mv longx. Mbuo mienh cing-suiv njaaux mbuo dorng jaa zoux mienh seix ni oc. Mienh dongh nor gorngv mbuo yietc liuz zuqc zorqv nyei mbuo mienh cing-suiv caux nyei waac dorh daaih jangx, zorqv mbuo domh mienh diex maac njaaux mbuo, yungz mbuo, dorh mbuo nyei waac dorh daaih jangx jienv, dorh daaih tengx mbuo ganh mouz mienh dorng jaa nyei mienh, longc auv longc nqox nyei mienh. Dauh dauh oix zuqc dorng jaa, dauh dauh oix zuqc longc nqox, longc auv. Hnoi mv deix jauv naaiv se yietc diuc leiz-fingx gueic jei longx haic bun mbuo mouz mienh dorng jaa. Jiex mingh, jiex mingh nyei gorngv taux naaiv siang-mbuangz, siang-mbuangz nyei ngamv, oix zuqc ngamv bun mbuo hmuangx doic lorqc hlo nyei mienh. Naaiv ninh deix leiz-fingx eix-douh, siang-mbuangz zuqc ngamv nyei leiz-fingx eix-douh naaiv ninh maaih hnangv naaiv, maaih mbuoqc naaiv dauh mienh. Da'yietv daaih ong-buoc, da'nyeic daaih youh diex, da'faam daaih baeqc diex, da'feix daaih baeqv. Baeqv naaic dongh mbuo nyei nqox nyei gorx dauh baeqv, dauh mbuo heuc baeqv. Baeqc diex naaic mbuo nyei ong-buoc, ong-buoc die nyei muoz-doic. Youh diex yaac ong-buoc die nyei youz. Baeqc diex yaac ong-buoc die nyei gorx. Hnoi caux njiec, njiec nor, njiec diex, njiec diex nor benx zuqc wuov ong-buoc die nyei muoc fai muoc nyei nqox fai wuov dorc nyei nqox naaic heuc njiec diex. Hnoi jiex mingh aqv, maaih nduov wuov njiec, njiec mv baac mv dauh njiec mv zeiz dongh nduov wuov nyei, mbuo dauh meih nyei nqox nyei m'jangc dorn nyei muoc nyei nqox, mv zeiz meih nyei m'jangc dorn nyei dorc nyei nqox, mv dauh njiec. Ninh lorqc hlo mi'aqv, ninh buatc mba'hnoi ndaangc. Da'faanh yiem biauv zong naaic lorqc hlo liuz buatc mba'hnoi ndaangc. M'deix naaic, nduov wuov nyei oix zuqc ngamv. Dongh m'deix maaih mbuoqc naaiv dauh mienh hnangv. Yiem zaangc bung haac zaaic, mbuo yietv cien nyic ceqv, gorngv lorqc zuqc gorngv heuc baeqv ni, heuc njiec diex ni, deix mv deix daaih yaac oix zuqc ngamv fih hnangv nyei. Mv daan daan ganh yiem mbuo caux jienv yiem mbuo juangc norm biauv, ninh mbuo ganh yiem biauv fai dieh norm laangz fai laav lauh daaih buangh nzunc daaih nziaauc fai mingh haaix ndau nyei buangh zuqc yinh zong fai buangh zuqc naaic mbuo ngamv norm, ngamv dangh mbuo nyei gueic jei leiz-fingx hlo. Dongh mienh gorngv Mbuo mv ngamv baeqv mv ngamv diex naaic, mv ngamv nor, mbuo nzuonx seix mingh naaic maaih gouv gorngv, ninh mbuo gorngv, nzuonx seix mingh naaic, mbuo yiemh gen naaic ninh mbuo corc haih maaih zuiz bun nyei. Mbuo yaangh gen naaic mv buatc haaix nyungc lorqc. Yiemh gen naaic ninh maaih zuiz bun nyei nqemh. M'dauh mienh naaic mv ngamv baeqv mv ngamv nduov wuov ong-buoc maaz-buoc lorqc hlo mienh m'dauh naaiv nor, ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, ninh mbuo taux ninh jiepc zaangv nzuonx seix mingh naaic, maaih yiemh gen maaih zuiz bun nyei. Naaic gorngv taux deix jauv zuiz bun hnangv haaix nor naaic, se maaih wuov nyungc camv nyei lorqc, daaih gorngv maaih nyei lorqc. Naaiv se maaih leiz-fingx hlo, naaiv ngamv baeqv ngamv lorqc hlo mienh nyei leiz-fingx eix-douh, bun gorngv mbuo zoux mouz mienh nyei longc nqox, longc nqox oix zuqc ngamv lorqc hlo mienh yiem wuov nqox bung nyei muoz-doic. Hnangv yiem jiex daaih nyei fu-sux ziuh ndorm luoqc yiez, ziuh ndorm luoqc yiez nyei jauv-louc naaic aqv, fu-sux bun domh mienh nyei jauv-louc, qiemx lungh ndorm aqv, qiemx nzaaux hmien, lungh muonz aqv, qiemx nzaaux zaux. Aa, nor ong-buoc maaz-buoc, mbuo dorn-mbuangz oix zuqc fu-sux, oix zuqc maaih hnyouv wuom-jorm. Lungh ndorm hnyouv wuom-jorm daaih bun an jienv doz jienv wuov bunh, box daaih an jienv haaix ndau, dongh da'nziaauc, da'nziaam gorn fai ndau sa'bungh ga'hlen fai, an jienv wuov liuz, mbuo zuqc gorngv mbuox die fai maa, gorngv mbuo hnyouv duqv wuom-jorm an jienv bunh yiem haaix ndau ndau nzaaux hmien duqv. Nor, wuov, oix zuqc maaih mbuo nyei leiz-fingx naaic hnangv naaic. Wuov norm ziangh hoc, jiex daaih ziangh hoc maiv maaih mbienc, mv hnangv ih jaax lungh ndiev maaih wuom-jorm, maaih wuom-tong-jorm, maaih douz haih tengx buov duqv. Wuom muoz-ndau mbuo la'guaih ndau zatv duqv longc. Loz-hnoi gorngv taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc, ziex baeqv nyei, i biaa cin ninh zingh nyei, wuov ziangh hoc naaic mv maaih naaiv douz, naaiv haih hnyutv wuom nyei douz, maiv haih mbienc hnangv ih jaax lungh ndiev. Se gorngv deix daaih an jienv naaiv bun mbuo dorn-mbuangz oc, duqv hiuv caux nyanc hnaangx, bieqc mingh nyanc hnaangx nyei jauv-louc. Ziuh ndorm lungh muonz, lungh muonz, lungh hnoi-hnoi nyanc hnaangx nyei jauv-louc, maaih lungh ndorm hnaangx, maaih lungh aanx hnaangx, maaih lungh hmuangx hnaangx. Mv deix hnaangx-donx naaiv dorn-mbuangz oix zuqc liuc leiz fu-sux mbuo nyei ong-buoc maaz-buoc, mbuo hmuangv doic, naaiv dorn-mbuangz nyei gong, leiz-fingx, eix-douh naaiv dorn-mbuangz nyei gong, horpc zuqc dorn-mbuangz zoux nyei gong. Hnangv gorngv mbuo yiem biauv zong maaih muoc, hnangv maaih nqox maaih muoc nyei fai, maaih muoc fai yaac caux jienv yiem nor, nzunc baav nor, muoc tengx mbuo zouv, tengx jienv nyaam, liuc leiz zouv mv buoqv nyanc hopv nyei, liuc leiz biauv zong mv deix, fu-sux mv deix wuov gong, gong la'nyauv, liuc leiz mbuo ganh hmuangv doic. Se gorngv mv maaih mbuo, mv maaih wuov muoc doic daaih tengx mbuo nor, daaih donx-donx mbuo daaih zuqc liuc leiz mbuo nyei ong-buoc maaz-buoc. Dongh deix lai-hnaangx nyei jauv jienv jiex, mbuo mouz mienh dorh dorn dorh jueiv naaic, oix hnamv gorngv maaih dorn, maaih dorn oix zuqc maaih mbuangz, zipv mbuangz nzuonx daaih liuz, dorn-mbuangz ziuh ndorm luoqc yiez, dorn-mbuangz zouv hnaangx liuc leiz fu-sux domh mienh, se jienv jiex dongh naaiv yietc norm domh zingh nyeic, dongh naaiv norm domh en zingh. Yiem jiex mingh gorngv taux zoux gong nyei jauv-louc, yiem biauv, yiem biauv gu'nyuoz, yiem biauv gu'nyuoz nyei yietc norm biauv naaic gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc bun mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn yiem lamz nyei jauv-louc, yiem lamz nyei leiz-fingx eix-douh. Mbuo m'jangc dorn, m'jangc dorn maaih m'jangc dorn nyei ting, m'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei ting. M'jangc dorn nyei ting yiem ndau da'nziaam gorn, wuov nyieqc maengx da'nziaam gorn, nziaauc nyei dorngx nyei naaic, da'nziaam ting maaih norm da'nzauc, yiem nyieqc maengx bung heuc da'nziaam. Maaih norm maaih you biauv maengx wuov nzoh dorn, zouv hnaangx nyei nzoh, nzoh dorn, caux nyanc hnaangx dorngx yiem biauv nzoh dorn. Hnoi gaengh, gaengh aqv, dongh da'nziaam mv bung aqv, mv dauh aqv, gaengh naaic heuc domh gaengh, yietc biauv maaih buo norm gaengh. Mbuo mienh loz-hnoi gaengh naaic, yiem nyieqc da'nziaam mv bung mv dauh naaiv mbuo heuc domh gaengh. Mv norm domh gaengh m'jangc dorn bieqc cuotv nyei gaengh. Wuov biauv maengx nzoh dorn wuov bung aqv, nduov nyei nzoh dorn naaic nyanc hnaangx bung nyei, ting nyanc hnaangx bung maaih dauh gaengh. M'dauh gaengh heuc ngorh gaengh. Ngorh gaengh, m'bung gaengh naaic m'sieqv dorn nyei, m'sieqv dorn nyei gaengh, bieqc cuotv nyei gaengh, bieqc cuotv dorh lai dorh miev, nyiex zaangh haaix nyungc se bieqc m'bung gaengh naaic, m'sieqv dorn nyei gaengh dongh m'bung. Se gorngv ziangx hnangv naaic mv baac se gorngv mbuo mv maaih kaeqv mienh, mv maaih kaeqv mienh bieqc mbuo nyei biauv lorz nor, mbuo mv bung domh gaengh mbuo m'sieqv dorn cuotv duqv bieqc duqv nyei. Se gorngv maaih kaeqv mienh daaih nziaauc mbuo yiem mbuo nyei biauv aqv, hnoi nor mbuo m'sieqv dorn aqv, mbuo ganh biauv zong m'sieqv dorn zuqc cuotv wuov biauv ngorh gaengh bieqc cuotv wuov ngorh gaengh wuov bung. Ndau, gorngv taux yiem lamz mbuo zuqc ngamv mbuo lorqc hlo mienh, dorn-mbuangz naaic zuqc ngamv lorqc hlo mienh se weic zuqc dongh naaic. Mbuo yietc norm biauv naaic ninh bun ziangx dorngx, maaih m'jangc dorn nyei dorngx, maaih m'sieqv dorn nyei dorngx. M'sieqv dorn dorngx se daaih yiem biauv bung hnangv dongh nor gorngv, m'jangc dorn bung yiem wuov nyieqc maengx, yiem wuov haav domh gaengh bung bieqc. Se gorngv naaic maaih yietv maaih nyic nyei. Da'faanh nyei lorqc hlo mienh naaic, gorngv daaih da'fatv deix fai bieqc gaengh ni dorh zuqc mbuo yiem biauv fai mbuo yiem biauv, mbuo zoux dorn-mbuangz biauv nduov nyei, yiem zuqc nitv fatv zuqc ong-buoc fai baeqv ni haaix dauh lorqc hlo bieqc ndau naaic, mbuo zueiz jienv don naaic mbuo zuqc taanx, zorqv don taanx nqoi daaih mbuo zuqc ngamv dangh. Ngamv dangh liuz, horpc mbuo jiez sin naaic mbuo youc jiez sin mi'aqv, mv jiez sin mbuo se daaih ngamv jienv naaic. Yaac duqv nyei, oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei, oix zuqc ngamv. Se gorngv aav dangh buatc lorqc hlo mienh jiez sin mingh mi'aqv nor, mbuo yaac mv zuqc ngamv aqv, don naaic mbuo zueiz duqv nyei, daaih zueiz don mi'aqv. Naaic gorngv taux naaic mbuo zuqc maaih hnyouv fu-sux hiaaux laauh, zuqc ei leiz, mbuo zieqv leiz nyei mienh, naaic mbuo se zuqc gorngv heuc ngamv. Naaic se ga'nyiec gen div loz-hnoi douc daaih nyei mv buoqv nyei leiz-fingx eix-douh. Naaic se mbuo gorngv domh daaih jauv jiex mingh nyei gorngv taux mbuo maaih yietc norm biauv naaic, maaih buo dauh gaengh. Buo dauh gaengh, maaih domh gaengh, maaih ngorh gaengh yiem biauv bung, domh gaengh yiem wuov nyieqc bung, maaih dongh gaengh, mbuo maaih dongh ting. Yietc norm biauv naaic maaih buo qongx, heuc buo qongx nyei, maaih buo joux waac. Mv nyieqc bung aqv heuc nduov wuov nyei da'nziaam bung, m'jangc dorn nziaauc dorngx, m'jangc dorn nziaauc ting. M'jangc dorn jiex daaih caux m'sieqv dorn biauv bung, nzoh dorn aqv, jiex daaih deix mbu'ndongx qangx m'luic naaic, m'luic dorngx naaic heuc dongh ting, heuc mbu'ndongx qangx, m'luic ndau m'luic dorngx naaic heuc dongh ting. Dongh ting m'luic naaic bun ong-taaix, ong-taaix yiem ong-taaix naaic mbuo ong-taaix naaic, orn dongh ting jienv maengx bung gorqv zoux peng njongc daaih mbuo zoux wuov orn ong-taaix nyei longx, ong-taaix nyei biauv, biauv-dorn an jienv wuov. Mbuo buov hung dorngx yiem naaic, mbuo fiou ziangh gengx singx mbuo ong-taaix yiem nyei dorngx yiem naaic dongh ting. Dongh ting naaic yietv cuotv jienv maengx bung, maaih dauh gaengh, mv dauh gaengh dongh ting nyei gaengh, mv dauh gaengh mbuo heuc dongh gaengh. Dongh gaengh, domh gaengh, dongh gaengh, ngorh gaengh, maaih buo norm gaengh. Maaih biei norm gaengh aqv. Biei norm gaengh dongh yiem ga'hlen njongc naaiv. Ga'hlen njongc naaiv mbuo ga'hlen njongc naaiv koi guon naaiv, koi daaih mv taux ga'ndiev ndau. Naaiv nyungc aqv, janx waac heuc fong muonh. Mbuo mienh waac heuc nziaauc, nziaauc gaengh, bun koi daaih bun nziaaux bieqc nyei gaengh, nziaaux nyei gaengh, nziaauc gaengh. Nor, maaih norm gaengh aqv, biei norm gaengh, maaih norm mbuo nyei bieqc gen, bieqc coux, bueix gen nyei norm heuc gen, gen gaengh, gen gaengh. Mbuo yietc norm biauv maaih biaa norm gaengh, maaih nziaauc gaengh, maaih gen gaengh, ngorh gaengh, dongh gaengh, domh gaengh. Mbuo maaih biaa norm gaengh. Maaih biaa joux waac nyei gorngv taux hnangv nor, ziex norm gaengh mv gorngv lorqc, maaih biaa joux waac. Mbuo nyei norm biauv maaih biaa joux waac, biaa nyungc gaengh. Naaiv gorngv taux naaiv bun mbuo nzoih duqv hiuv naaiv lunx baan naaiv mbuo mv gorngv naaic gengh mv hiuv. Mv gorngv mv baac yie mbuo gox daaih naaiv ndongc naaiv mbienx naaiv, mv baac gorngv mbuo ganh nyei waac mv nzaaux daaih gorngv nor, gorngv diuh nyungc waac camv daaih haih la'kuqv mbuo ganh nyei waac nyei. Gorngv taux hnangv nor bun mbuo zungv muangx jiex mingh nyei naaiv. Gaengh gorngv mi'aqv. Jiex mingh naaiv gorngv taux hnoi-hnoi qiemx zuqc gorngv mbuo dorn-mbuangz Naaiv caux ong-buoc maa-buoc caux hmuangv doic nqox qiemx mingh oix zuqc maaih go yiem ga'nyiec ziqc biauv, oix zuqc mingh go mingh fatv, mingh taux 30 buon ziangh hoc fai yietc norm ziangh hoc fai biei norm ziangh hoc yaac aanx jauv fai yietc hnoi fai i hnoi fai mbu'ziex hnoi mv hiuv. Gorngv taux dorn-mbuangz naaic, ninh oix zuqc leiz zaangc ei-douh naaiv mbuo mienh ei-douh leiz-fingx naaiv oix zuqc mbuox, zoux haaix nyungc mingh cuotv ga'nyiec maengx ziqc ga'mbaeqv, domh mienh mv buatc nyei, fu'jueiv nyei buonv-sin yiem biauv jiex mingh jiex daaih nyei sic, da'faanh yiem mbuo domh mienh cuotv mingh go deix domh mienh mangc mv buatc mbuo nyei eix leiz naaic aqv. Mingh zoux gong mbuo zuqc, mbuo nyei leiz-fingx oix zuqc maaih mbuox mbuo domh mienh, mbuox mbuo domh mienh, o, maa fai die fai nyei gorngv mbuo biauv zong haaix dauh yiem biauv, yie zuqc mingh haaix ndau ndau zoux gong wuov naaiv, go ndongc haaix go, fatv ndongc haaix fatv, zoux gong ndongc haaix lauh, mv fai mingh mingh nzuonx nzuonx mingh maaiz ga'naaiv mingh poqc doic, mingh poqc doic maaiz ga'naaiv fai zoux haaix nyungc fai, liuz aeqv, mbuo zuqc maaih hnyouv, oix zuqc maaih waac, maaih leiz-fingx, oix zuqc mbuox mbuo domh mienh hmuangv doic, oix zuqc duqv hiuv. Zoux domh mienh yaac oix zuqc maaih hnyouv, nduov gengh hnamv fu'jueiv 100%. Fu'jueiv yaac oix zuqc maaih hnyouv hnamv domh mienh, fu-sux domh mienh, hnamv taux domh mienh 100%. Mbuo cingx daaih gorngv hmuangv doic nyei cingx daaih kuh yiem, daaih mv maaih haaix nyungc jangx kuonx mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv mbuo mingh haaix ndau go, mingh gau, mbuo mingh liemh zeih gorngv ziangx biei norm ziangh hoc mingh gau, za'naaic yietc hnoi hmuangx mi'aqv, nzuonx hingh liuz nor, zinh ndaangc wuov nor maaih mienh jiex mingh jiex daaih nor, maaih deix mbuo domh mienh aah, oix zuqc gan nqaang, oix zuqc nyei diemv jienv douz-baav gan jauv yangh jauv mingh lorz, oix zuqc wuov mingh lorz mbuo nyei dorn-mbuangz fai fu'jueiv yiem naaiv zoux gong yiem haaix, gengh oix zuqc mingh lorz. Mv maaih ih zanc jaax lungh ndiev telephone, mv maaih norm telephone douc fienx waac, wuov aqc kouv bun loz-hnoi nyei zinh hingv nyei mienh jiex daaih nyei 5000 nyei lengh nyei hnyangx nyei mienh yiem daaih lungh ndiev kouv haic bun ninh mbuo. Gorngv taux mv deix eix leiz naaiv se jienv haic bun mbuo ih jaax lungh ndiev maaih gorngv telephone naaiv, maaih telephone bun mbuo haaix douc waac aengx gauh hec deix bun mbuo. Ziangh gorngv mbuo gorngv ziangx mingh biei norm ziangh hoc gong mv ziangx mingh ndongc haaix lauh mbuo zuqc nyei tov nzuonx daaih bun mbuo hmuangv doic haaix dauh hiuv gorngv, o, nyei gong mv gaengh ziangx duqv nzauh yie oc, yie se longx nyei. Oix zuqc maaih nyungc hnyouv guaax paanx mbuox taux mbuo hmuangv doic youz biauv nyei mv duqv nzauh mbuo yiem cuotv mingh nyei mienh. Mbuo mv mbuox nor gorngv, o, nziex mbuo nyei fu'jueiv cuotv mingh, haaix dauh dauh cuotv mingh liuz zoux gong naaic, haaix gorngv haaix zanc nzuonx naaiv mv buatc nzuonx yaac mv haiz mbuox. Aav dangh haaix benx haaix nyungc mbuo mv hiuv, domh mienh kungx za'heix gorngv fu'jueiv maaih haaix nyungc muoqv mun fai ndorpc mun fai maaih haaix nyungc fai kangh zuqc fai dongh naaic domh mienh yiem biauv jangv fu'jueiv, gorngv buatc fu'jueiv da'faanh nzuonx nzoih yiem biauv domh mienh a'hneiv aqv. Nduov nor hnangv naaic, fu'jueiv yaac dongh nor oix zuqc gorngv hnamv domh mienh. Domh mienh mingh haaix ndau fai domh mienh yaac oix zuqc mbuox fu'jueiv gorngv, o, yie mingh haaix ndau oc, mbuo nyaam fai mbuo nyei aa dorn aa gauv da'naaiv saan faam gu'meix naaiv fai yie die mingh haaix ndau mbuo mv duqv nzauh. Hitv deix hnangv nor daaih mbuox mbuo, mbuo ih zanc naaiv mbuo zuqc maaih hnyouv guaax paanx meih mbuox yie mbuox meih, mbuo caux gorngv zoux hmuangv doic, caux daaih haih nduov maaih njien-youh hnyouv, maaih njien-youh dorngx. Mbuo caux daaih maiv maaih nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Aengx gorngv taux die caux dae nyei jauv oc. Nzunc baav yie haiz la'kuqv die caux dae. Die naaic aqv, nor mbuo mbuangz aqv, mbuangz heuc ong-buoc die naaiv ziouc heuc die. Ong-buoc die naaic mv haih heuc dae. Naaic, joux waac ziouc maaih bun jaiv nyei. Dorn, mbuo zoux dorn mbuo biauv, mbuo ganh yungz daaih nyei fu'jueiv wuov nor heuc, mbuo ganh yungz daaih fu'jueiv heuc mbuo nor heuc yie, nor gorngv heuc dae. Hnoi nyei fu'jueiv nyei sieqv mingh longc nqox, longc nqox daaih mingh zoux auv yiem mienh wuov heuc wuov nqox nyei die nor, Die nor oix zuqc heuc die, mv duqv heuc die. Mv joux naaiv zuqc maaih bun jeiv nyei. Dorn-mbuangz heuc dorn nyei die, die maa, maa, mv baac maa, maa-buoc, die naaic die-buoc. Dorn heuc ong-daa maaih diev jiex oix zuqc heuc, mv zeiz heuc die, mv zeiz heuc die, heuc maa. Maa zeiz nyei. Hnoi zuqc heuc die. Dorn oix zuqc heuc auv nyei die, die naaic oix zuqc heuc die. Auv nyei, auv zuqc heuc dorn nyei die, die naaic oix zuqc heuc die. Oix zuqc tiuv nor, maa nor daaih heuc maa. Mv baac deic-bung mienh yie oix zuqc hiuv gorngv meih nyei maa naaic haaix nyungc, meih ganh cien maa mv fai yoc meih nyei maa diev. Oix zuqc hnoi joux waac nor mbuo aengx maaih bun jeiv ni. Nyaam heuc maa naaiv, meih nyei maa fai yoc meih nyei maa-buoc. Dangh mienh naaic gorngv, ov, naaiv nyei maa-buoc fai, mv dauh nyei maa yungz, nyei maa yungz yie wuov dauh maa, maa-nyorx wuov dauh nyei maa-buoc. Oix zuqc hnoi sieqv-laangh nor heuc maa-diev nor, dongh naaic ziouc fih hnangv nyei. Gorngv maiv mienh mbuo daaih, mbuo ganh nyei dorn nyei maa caux jienv maa-diev naaic i dauh yiem jienv nor, oix zuqc hnoi mbuo daaih heuc maa nor, dangh nor, mbuo ganh nyei yungz mbuo daaih dau. Oix zuqc hnoi mbuo nyei maa-diev yaac dau nor, mv nzunc naaiv mbuo oix zuqc hnangv naaiv heuc. Maa-diev yiem naaiv, yungz yie daaih yiem naaiv. Yie ganh heuc la'buo. Hnoi yie zuqc heuc aqv. Yie zuqc heuc aa maa. Yungz yie wuov dauh yie zuqc heuc aa maa. Maa-diev wuov dauh yie heuc maa hnangv. Se gorngv yie mv heuc, yie mv heuc maa-diev nor, heuc maa-diev nor nzunc baav maa-diev ninh hnamv tong nor ninh youc haiz wuov heuc doqc bun ninh. Hnoi mbuo cien maa yungz mbuo mv dauh mbuo heuc aa maa. Nzunc maa-diev mv dauh nor mbuo oix zuqc heuc maa hnangv. Yaac dongh nor, caux ndau nyaam, mbuangz zoux mbuangz dauh naaic, ziouc fih hnangv nyei. Meih maaih cien maa, maa-nyorx, caux maa-buoc. Nzunc nor meih ganh cien maa nor meih heuc aa maa. Ga'sic aa maa caux maa-buoc i dauh yiem jienv naaiv nyei nyungc. Nzunc hnoi meih mbuo zuqc hnangv naaiv heuc. Meih heuc maa nor i dauh zungv aqc. Meih zuqc hnangv naaiv heuc, i dauh zungv haiz meih gorngv waac nyei. Nzunc nor mv norm dorngx zuqc gorngv tong bun mbuo ganh maaih bun jeiv waac. Nzunc nor nyaam yaac fih hnangv nyei, gorngv taux mbuangz dauh naaiv, meih heuc meih ganh nyei maa-nyorx mv dauh meih heuc aa maa, heuc wuov maa-buoc mv dauh heuc maa hnangv, mv gaengh heuc aa maa. Jiex liuz gorngv mv maaih mbuo ganh nyei maa-nyorx liuz nor, mbuo ganh yiem caux mbuo maa-buoc mbuo heuc aa maa yaac duqv, mbuo heuc aa maa yaac duqv. Ong-buoc naaiv mbuo mv maaih, ong-buoc mbuo heuc aa die yaac duqv. Mbuo heuc oix heuc hnamv, heuc aa die heuc aa maa yaac duqv. Se gorngv mbuo yietv, mbuo yietv ong-buoc caux mbuo nyei die nyorx dauh daaih jienv naaic mbuo ziouc oix zuqc hnangv aengx hnangv naaic. Mv baac mv nzunc naaic, wuov dauh, mv dauh meih nyei die, meih nyei die yungz meih dauh, mv dauh die nduov nyei ong-buoc die mi'aqv naaic se mv zorpc doic aqv. Haih zorpc doic heuc, haih heuc daaih mv longx hnamv nor, i dauh mbaih jienv yiem naaic, maa-buoc caux jienv mbuo maa-nyorx i dauh mbaih jienv nor, mbuo heuc mv haih heuc nor heuc daaih i dauh zungv dau mbuo. Mbuo i dauh maa naaic mv hiuv duqv gorngv meih heuc haaix dauh aqv. Oix zuqc ken fai oix zuqc nuqv fai, naaic mbuo yaac mv haih zoux nor eix leiz oc. Jangx jienv yungz mbuo dauh oix zuqc heuc aa maa. Mbuo nyei maa-diev dauh nor mbuo heuc maa. Se gorngv zuqc mbuangz heuc wuov, buangh zuqc maa-buoc caux jienv maa, meih zuqc heuc meih maa, maa-nyorx heuc aa maa, heuc maa-buoc heuc maa. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih dorngx bun jaiv, gorngv tong gorngv mengh gorngv baeqc bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx naaiv baac hnangv gorngv mbuo zuqc mbuo Iu-Mienh daaih maiv maaih wuov horqc dorngh daaih bun mbuo hoqc waac. Daaih mbuo ganh nzuih baengx gan nzuih baengx, meih zuotc yie zuotc meih nyei jauv-louc, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx, mbuo ganh haaix norm dorngx benx duqv longc, mbuo domh nzoih zuqc baeng hnyouv baeng normh daaih nduov, zaeng taux, zorqv norm hnyouv daaih jangx taux, zorqv mbuo m'zing daaih mangc taux, zuqv m'normh daaih zaeng, haiz gorngv haaix nyungc haaix norm dorngx mbuo nyei waac, maaih ziouc mbuo la'kuqv mbuo ganh nyei waac. Nzunc hnoi mbuo zuqc daaih jangx daaih njaaux nzunc mbuo ganh. Nduov wuov gorngv nyei ih hnoi gorngv nyei jauv-louc naaiv gorngv bun mbuo Iu-Mienh bienh leiz zoux dangc, bungx zanh, yangh lorh, zuoqv liouh siau-wangh, mbuo Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh 12 fingx, Iu-Mienh yietc fingx, bun mbuo ganh yietc zungv Iu-Mienh yiem haaix norm guoqv zaangc, se mbuo mienh zoqc mienh jaaix, mbuo domh nzoih laanh hnamv laanh, laanh jangx laanh, maaih waac mbuo domh nzoih mbuox doic njaaux doic. Ih hnoi laengz zingh mbuo haaix norm dorngx yie gorngv daaih, gorngv mv taux, yaac laengz zingh mbuo muoz-doic oix zuqc tengx gorngv taux, tengx tim jienv gorngv taux mingh. Gorngv maiv zuqc, mbuo tov mbuo muoz-doic oix zuqc tengx jienv gorngv taux bun ninh zuqc mingh. Haaix norm dorngx gorngv duqv camv haic mv benx longc, tov guangc. Haaix norm dorngx gorngv duqv zoqc, tov mbuo tengx yie aengx tim camv deix, tim bun ninh zuqc benx longc mingh. Haaix ndau ih hnoi gorngv nyei jauv-louc benx duqv muangx, benx duqv maaih jaax-zinh, tov tipv deix jaax-zinh bun. Laengz zingh mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nyei Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx channel zoix buangh yiem deix 18 ginc, mv ginc naaiv se yie deix 17 ginc.